إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Wa Allahu tigana tunko kemene, tunka kebe, kampoto ɲeri taganda, ado ɲiyanpoto ɲeri taganda, ado kebe gina xanga. Wona salli a xefare maxa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xefaru legerenga, annabi ɲimu legerenga. Kendangi falle, wa Allahu ɲagana ganna max gamme ɲango danga, a ganna o tanga na tuwaxu berekinte kinoya, o do xasu. Lenki oy jokindo Suratul Ikhlas battenga, fondangen palaw dangi, Suratul Fatiha, Fatiha soranga a tafsiringa. Wona tut ke sora Suratul Ikhlas, xalsiyen coranga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. Oy xaranŋe ɲopanta Allahu toxonga, Arrahman, nema yirwante dunke geni, Arrahim, nema jofandan dunke geni, kati yemmen be a gar xanu, i na ma nan jofe. قل هو الله أحد. Qul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ko ŋi danga kafirininga. A ko sorondan nanti Allahu de, xaga alkemene kebe tindini, anu koya. A ko nati Allahu, Allahu de, لا معبود بحق إلا الله. Kemene kebe, o gan xawona bane a botu, ti tongunga, ken Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah de, xa kebe tin ani ahadun. Ani bane ɲan, mane bane koloti. قل هو الله أحد. Allahu de ahadun bane yani, bane koloti, Soninkan xanne ga na ti koloti. Kenni fofo tana ranti jogini ken kamma. Kani Arabu ɲimi ga ti ahad, ahad, ado wahid inti bana. Bata nga na ti wahid, yirigande laxe fillandi lay kape. Nga ti wahid, Allah tin isnaini, salasa, an na continue. Xa nga ti ahadu kenta a ɲeme no ɲa. Kon Allahu de bane yani fillandi ti kape. Allahu, ken Allahu de, subhanahu wa ta'ala, kemene kebe xa ga tini as-samadu, ani samadu nga ani tunka kebe, tunka timmante, tunka kebe a sinte ngi i du danga. Tunka kebe a suwa xajunte nga ye, a ken xaju ganti jofen sere. Tunka Soninko na ti tunku semen dunke. Ma tunka kebe, a xajunten kati ji, a xajunten kati yigande. Allahu ahad. Tunkani a bane an, bane koloti, fonti kape. Tunka kebe, as-samad, a so a xajunga jofene, a ken xaju gan jofen sere. Ha? Lam yalid, ken tunka de, lam yalid, a mu fo sara, walam yulad, fo xa ma sara. Lam yalid, a mu sare, walam yulad, fo xa ma sara. Koni, wa nasara ne nga i ga tini, Allahu a renme ɲa ni Isa. Yahuden na ti Uzair, Alla renme ɲa ni. O du tu kusuni garu ɲa. Garu ɲa ni giri te falaya. Kunu garu ɲa, Alla bane ya ni. Fofo kefine gilli a betigi noxon. Kono an ga na ɲi an ga xaranŋa, an callen noxon ŋa, an ga ke sora manantu, an ga ke sora ximantu, an xaranŋen goboney de. Na toxo nan tawhida xuɲa tallan cebitindini gil Allahu nok subhanahu wa ta'ala. Ke ɲiyen kamma a ga ɲa beti foni ku i gobo gani. Gafa ɲa désordre ŋa. Gafa ke, kemene ga na tin ke do, ke deberi. Banen tin max ke deberi. Xa Allahu subhanahu wa ta'ala, tunku bane yani, ke ɲani, betiye ke no, duna noxo ke, an ordre ɲa. A tolŋonte ɲani, a tanzimante ɲani. Désordre ntey, na toxoti kemene bane yani. Ɲameru yindo kabeyu ŋa, i su gilli tunka bane ya, ke ɲan cigi duna a ga moxon be, kammu ke ga moxon be gilla nan care, ɲiye ke ga moxon be gilla nan care, a ga moxon be an kundu ɲa, duna fofo gaye, a su, fofo ga kawuni ke noxon ŋa, a su ni moxo ɲa. Désordre fofo. Désordre ŋura fofo su ken xadamaru mungeri fumbe beni deberi. ولم يكن له, a ma ɲa Allahu danŋini, كفؤا, wal kufuwan, mellemme, kufuwan, xawanca, أحد, bane su, xar bane. Xar bane. Koni Allah subhanahu wa ta'ala, an na tuti a do fofontu ɲara. ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. Allah do fofontu xawa, Allah do fofontu ɲara, fofontu xo Allah subhanahu wa ta'ala. A banen kulot. Kon ke fageni tafsir depeya gilli Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas noxo ken sora dereya, ay kefini, soro beni xogarini Surat Falaq tafsir ado Surat Nas, ku soro si, ku kulni sikki, silami sere suga na drogoto, anni gobondi, an ga na ɲi, mana, misale, san fanan palle, an ga na dugutu astaghfirullah ni ŋa, zikrin azkarin beni ga don, an ga ni ko, an ga na duguta, an na ku kulni sikki, anni ko bane, bane, san fanan calle, an na fofo ko bane. Laxasaran calle, an na fofo ko bane, bane. Futuron calle, anni ko tani sikki. Imma an na qul huwallahu bane ko tani sikki, qul a'udhu bi rabbil falaq an na ko tani sikki, qul a'udhu bi rabbin nas an na xa ko tani sikki. Futuro ado fejiri. Fofo tani sikki. A ga liŋa na kun tani sikki, Allah i kapme. An ga ta qul huwallahu ahad, an ga na ko, qul a'udhu bi rabbil falaq an na ko, qul a'udhu bi rabbin nas an ni ko. Mana an ga ni sikki sikko taban, an na li sikki sikko xare tani fil, an na li sikki sikko ŋo ta sikkandi ŋa, kona ɲa sikko sikko. Ay xo an fofo ko tani sikki. Orken pam farlan callu ku kergi, illa ganta ɲa futuro ado fejiri anni ko tani sikki. Ha? Kun soro derwa, soro ani i ga an tangana. Xo garne Suratul Falaq noxon ŋa moxon be ado Suratul Nas. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.